Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Россияны джигити, лётчик Баташланы Хусейни джашы Къанаматха Тёбен Тебердиде кеси окъугъан школда партасын ачдыла. Ана тилни айнытыуда уллу юлюшюн къошхан алим Сюйюнчланы Ханапийни 100 джыллыгъына аталып конференция болду. Къарачай-Черкесияны халкъ суратчысы, белгили скульптор Хабичланы Магометни юбилейине аталгъан кёрмючю ачылды. Джаш адамланы арасында кикбоксинг кюрешден Къарачай-Черкесияны биринчилигине аталгъан ачыкъ эришиуле болдула. Авиацияны генерал-майору, Россияны джигити Боташланы Хусейни джашы Къанаматха кеси окъуп кетген Тёбен Теберди элни школунда джигитни партасын ачдыла. Андан Чотчаланы Ахматны репортажына къарагъыз. Россияны джигити, лётчик джаш Боташланы Къанамат Украинада къаугъа ачылгъанында, джуртун джакълай спецоперациягъа кесини разылыгъы бла къагъыт джазып, биринчи баргъан аскерлени арасында болгъанды. Националист аскерле Луганский областдан къыстай, ала бла къаты урушха кирген джашла къуршаугъа тюшгенлеринде, Къанамат аскерчилени къутхарып келе, самолёту джанып, джан бергенди. Джигит джашны, Боташланы Къанаматны, Тёбен Теберди школуну устазлары, районону, джамагъат-политика къуллукъчуланы бегими бла школда джигитни партасын ачдыла. Школубузда сабийлеге кесибизни элибизден, джерибизден чыкъгъан джигит джашыбызны юсюнден хапар айтыргъа, анга «Парта героя» деп, бизни къралыбызда всероссийский проект барады да, анга къошулуп, «Парта героя» ачаргъа излейбиз. Кесибизни джигитибизни эсде тутарларын сабийлени, аны сыйын кёрюрлерин, къуру Къанаматны тюл, дагъыда башха кёпдю бизни геройларыбыз. Ма былайда къабыргъада «Джуртубузну джигитлери» деп аллай стендибиз барды да, аланы да, башхаланы да эслеринде тутарларын излейбиз. Гитче классланы сабийлери, тилегенбиз да, аталары, аналары ма ол военный кийимчиклени алып, аладан гитче классладан уллу класслагъа джетгинчи кийип, алай турадыла. Ол бизни гитчеликден сабийлерибиз джуртубузну сюерге, аны джакъларгъа, сакъларгъа юретиуню иги бардыралла начальный класслада гитче классланы учительлери. Бери школгъа Къарачай районуну «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организациясыны район тамадасы Къочхарланы Джашарбек, Джёгетей Аягъы районуну МВД-сыны ветеранларыны тамадасы Оруслан Умар, талай урушланы юсю бла ётюп, орден Мужествону алгъан Александр Фетисов, районону тамадасы Хатыуланы Зулида, Джёгетей Аягъы шахарны 7-чи номерли школуну директору Чомаланы Зухра, Тёбен Теберди элни къартларыны советини тамадасы Къочхарланы Рашид, Къанаматны уллу къарнашы Боташланы Марат, школну директору Семенланы Фатима Умаровна, устазла, сохтала келген эдиле. Ала барысы да джыйылгъан сохталаны алларында джигитликни, ата джуртха патриотлукъ сюймекликни юсюнден хапар айтдыла. Ана тилден дерсле бардыргъан Къарачай-Черкесияны махтаулу устазы Къочхарланы Халимат а Къанаматха джазгъан назмуларыны окъуду. Дангыл тюзлю Украина кюеди, топ тауушдан улуйдула сабанла, фашизмни къылчыгъы Бендераны тамырын юзергеди муратла. Бюгюнлюкде кёп миллетни джашлары анга къаршчы бирден ёрге турдула. Ата джурт къазауатны джигитлерини туудукълары къолгъа сауут алдыла. Ол урушну хорламын алгъанланы энтда санларын толтурдула. Чкаловну джигитлигин къайтаргъан Къанаматны ол тизгиннге къошдула. Джигитлени саны кёпден кёп болду, джюреклени ёктемликден толтура. Кёп юйюрню кёз джашлары тёгюлдю, аналаны балаладан айыра. Хар элде да барды джигит уланла, чакъырыуну тюз аллында баргъанла. Ата джуртум деген заманда джюреклери ёктемликден толгъанла. Биз да бюгюн джыйылгъанбыз школгъа, юлгю бола минглеге эм джюзлеге. Къанаматха атап партаны ача, энтда бир сый беребиз джигитибизге. Бу парта — ёктемликни белгиси, Ата джуртха сюймекликни чырагъы. Мында олтургъанланы саны кёб болсун, болурча джигитибиз ыразы. Джигитлени эсибизде тутайыкъ, джукълатмайыкъ ёхтемликни джилтинин, ёмюрлюкге джюрекледе сакълайыкъ миллетими батырын эм джигитин. Сау болугъуз. Бери Джёгетей Аягъындан чакъырылыб келген къонакъланы арасында Орусаланы Умар, МВД-ны районда ветеранларыны тамадасы, быллай ишге уллу сый-магъана берди. Бек къууаннганма, ма бу геройланы барын да былай ариу тагъыб, быланы сыйларын кёрюб, именно Боташланы Къанаматны, бу эм последний, ма бусагъатда героюбузну, джангы героюбузну, Аллах джандетли этсин. Муну юсюнде этилген джумушха бир да ыразылыгъымы билдиреме. Совет ветераныны аты бла да, кесими атым бла да бек ыразыма ма бу этилгенлеге. Сау болсунла, сабийлеге иги юлгюдю, ашхы юлгюдю. Къуру былайда тохтамай, республикабызда, къарачай миллетибизни хар школунда бу затны болурун излейме мен. Къочхарланы Джашарбек быллай сабийлени ата джуртларын сюерге юретген, патриотлукъ ангыларын кенгертген, джигитликге учундургъан партала хар бир школда да болсала, бек иги боллукъ эди, деди. Къарачай-алан халкъны район бёлюмюню башчысы да, былайгъа джыйылгъан миллетге барына да бек къууаныб, сау болугъуз дейме. Нечик, ма бу затны уллу магъанасы барды. Сабийчикле, гитче сабийчикле ауузчукъларын ачыб, къараб, тынгылаб турдула. Ол тюлмюдю игилик да, ашхылыкъ да? Джыпчыкъ уясында учаргъа юренеди деб, буруннгула алай айтханла. Алайды, ма бу затны кёргенлей, ала кеслерин аман джюрютюрле деб, мен чыртда сагъыш да этмейме. Сынтелни мен бек сыйлайма, сюйген да этеме, тенглерим кёбдюле. Джууукъ юйюм да мындады, мени келиним да мындан. Сора бери келсем, былай кесим элиме баргъанча, аллай бир кёреме. Иги миллети барды, иги адамладыла, хатерли адамладыла. Алагъа да ыразылыгъымы билдиреме, джюрек ыразылыгъымы. Джыйылыуну ахырында Боташланы Хусейни юйдегисинде эм уллу джашлары Марат былайгъа келген миллетни барысына да кесини ыразылыгъын билдирди. Бек къууандым, сау болсунла. Бизни заманыбызда бизге эм уллу саугъа аскерден келген бёркюн берсе, ременин берсе, это ол беш джулдузну кёрюб, андан уллу саугъа джокъ эди. Бир значокчугъу болса да, мы гордились. Ол аскерден келген затла деб. А тем более парта этиб, ары олтуртхан, ол бек уллу затды. Любой сабий анга бир да бек эс бёллюкдю. Къылыкъ да этерик тюлдю, подражать этерикди ол адамны, бетин джоймайым дегенин айтыб. Бек уллу магъаналы ишди. Ма муну этгенле бек сау болсунла. Джигитлик унутулмайды. Ёмюрледен ёмюрлеге атлай, джаш тёлюню джюрегинде джашагъанлай турады. Джигитлени юсюнден джырла этиледиле, эсгертмеле салынадыла. Ёсюб келген джаш тёлюге джашаулары юлгю болады. Цоцаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Урунууну, къазауатны да ветераны, алим, филология илмуланы кандидаты, илму-гуманитар институтну къуллукъчусу Сюйюнчланы Ханафийге 100 джыл толлукъ эди, арабызда джашаса. Аны аты бла республиканы ана тилден устазларыны семинар-конференциялары болду. Бютеу джашауун ёсюб келген джаш тёлюге ана тилни юретиуде ашырыб кетген халкъыбызны белгили уланы, илму къуллукъчу Сюйюнчланы Идрисни джашы Ханафийге 100 джыл толду. Аны китаблары бла окъута, ана тилибизни терен билирге юрете, сабийлени устазла бюгюн-бюгече да ишлейдиле. Республиканы ичинде 500-ден аслам ана тилни устазы сабийлени окъутады. Алагъа методика джаны бла болушлукъ китабла джарашдыргъан, джангы китабла ана тилден чыгъаргъан, устазланы билимлерин ёсдюрген институтда къарачай-малкъар эмда ногъай кафедраны тамадасы Мамаланы Таугерини къызы Фатима, Къарачай-Черкес кърал университетини профессору, филология илмуланы доктору, РИПКРО-ну илму-методика джаны бла проректору Чанкаланы Сюйюнчланы Татьяна джыйылыуну ачыб, Сюйюнчланы Ханафийни миллетибизге къоюб кетген илму ишлерини, китабларыны юсюнден айтыргъа Мамаланы Фатимагъа сёз берди. Урунууну, къазауатны да ветераны, бизни ана тилни айнытыуда уллу къыйынын салыб кетген Сюйюнчланы Ханафий тёрт къарачай-малкъар сёзлюкню автору. Сёзлени тюз джазыу бла орфография китаб чыгъаргъанды. Экинчи классдан тёртюнчю класслагъа ана тилни окъутыуда китабла джарашдыргъанды. Бизни быллай алимибиз Сюйюнчланы Ханафийни 100 джыллыгъыды. 100 джыллыгъына биз не бла джетдик? Ханафи Идрисовични этген иши, илмуда, окъууда, методика этген иши хайырланыламыды школда, окъууда? Олду биринчи магъанасы. Аны хайырланылгъаны бла хайырланылмагъаныны чертгенибизди ма бюгюн иш. Келген устазланы кесигиз кёресиз. Хар райондан, хар элден, школладан адамла келгендиле бюгюн былайгъа. Бу ишни илму-излем институтубузда ишлегенлени мероприятиясы бу. Биз былайда устазланы билимлерин ёсдюрген институтда бу ана тиллени кафедрасыны болушлугъу бла бардырабыз бу ишни. Илму ишлери, ма бу чыгъаргъан сёзлюклери, бу школгъа деб джораланыб эки уллу сёзлюкню, орфография сёзлюк бла, андан сора орус, къарачай, малкъар ангылатма сёзлюк чыкъгъанды. Сабийлеге, окъуучулагъа джораланыб. Ол сёзлюкле бла хар бирини столунда да, энди ала аз болгъандыла, джокъну орнундалла. 89-чу джыл чыгъаргъан уллу къарачай-малкъар орус сёзлюгю, ол академический словарь дейле анга, уллу алай къралда чыкъгъан зат. Андан сора Ханафи Идрисовични сыйы, намысы бютеу уллу тюркологияда белгили. Къарачай-Черкесияны махтаулу илму къуллукъчусу, талай монографияны, илму ишлени да иеси Сюйюнчланы Ханафийни кёбле таныйдыла, биледиле. Аны китабларыны ана тили устазларына, сабийлеге да окъургъа джол кёргюзген аллай мийик дараджасы барды. Кёб джылланы Дружба элни орта школну ана тилден устазы болуб ишлеб тургъан Ижаланы Фатима эсине тюшюре былай айтады. Бизни ишибизге джараулу затлалла барысы да. Методика джанындан айтылыннганда, илму джанындан айтылыннганда, бизни ишибизге, ну, кюбюрчеклелле ала, хазнала, хайырланырча. Ма бу тёлю, ала сют башчысы, ол заманны къой эсенг, саулай миллетибизни сют башчысы деб айтырча, ма аллай тёлюдю ол. Аланы тамам деменгили, терен билимли, не айтайым, не джаны бла да, къуру этген ишчиклеринде тюл, нелеринде да, Чехов айтханлай, тыш сыфатларындан къараб, адамны акъылы сыфатындан узакъ кетмейди да. Ол тыш сыфатларындан къарасанг да, бирери-бирер къушдула ол тёлю. Бу да аланы бири, тилни кётюрген, тилге дагъан болгъан Сюйюнчланы Ханафийди. Аны илмугъа къаллай бир берилген. Ма ол беш сёзлюгю, беш сёзлюк джазгъанды ол джашауда, ол бек аман. Конечно, в соавторстве, нёгерлери болгъанды. Нёгерлери бла бирге беш сёзлюк джазгъан. Ол беш сёзлюкню, бир сёзлюкню джазгъан Дальгъа академик атагъанла. Ол аллай ишди. Ол, билмейме, къаллай бир ишлегенди ол адам, 24 сагъат суткада деген зат, ол, билмейме. Бизге джангыдан илму ишле джазарча ма аллай академический словарь, бу биринчи словари. Аллай бир нарт сёзю, аллай бир фольклордан, башха затладан, айтыуладан келтиргени, аллай бир суратлау литературадан юлгюле келтиргени, къайсы бирин табыб айтайым. Бир словари да ма бусагъатда, бизни тилибиз энди эки тюрлю, эки тилли болгъанбыз биз, сабийлерибиз артыкъсыз да. Ол эки тилли сабийлерибизге, анга билингвизмли дейле да, ма ол тилли сабийлеге, ну, ана тилни ангыларгъа да болушады, суратлау литератураны да, къайдам, чыгъармалада, айтайым, биз этген ишибизни барысын да, ма сизни ишигизни да ангыларгъа болушады, къайдам, хар нени да. Андан тышында да орус тилден къарачай тилге кёчюрюрге да ма ол бизни хар дерсде керекли, хар дерсде керекли сёзлюклелле ала. Хайырланыб джашайбыз. Джыйылыугъа бютеу республиканы район аралыкъларындан, школларындан келген устазла, халкъыбызны белгили уланы, алим, талай илму ишни, методика китабланы, сёзлюклени автору Сюйюнчланы Ханафийни 100 джыллыгъын белгилей уллу бюсюреу этдиле. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Внимание! Сезонная распродажа в магазине «Вятские меха». Скидки до 50% на всё. Рассрочка без переплаты. Кавказская, 42. Троллейбусная остановка «На кругу». Город Черкесск. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. 15 февраля Русский театр Карачаево-Черкесии приглашает на комедийный спектакль «Прибайкальская кадриль» по пьесе Владимира Гуркина, автора сценария всеми любимого фильма «Любовь и голуби». Режиссёр Валентин Бирюков, сценограф Леонид Чёрный, хореография Марина Христенко. Спектакль состоится на сцене Государственной филармонии в 18:30. С 25 по 27 мая в Ставрополе пройдёт финал 5-го всероссийского научно-технического конкурса «Первый шаг». Организаторы конкурса — Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания и Ассоциация производителей отечественного оборудования и программного обеспечения. При поддержке правительства Ставропольского края, филиала ВГТРК «ГТРК Ставрополье» и Северо-Кавказского федерального университета. К участию приглашаются студенты, аспиранты и магистранты технических специальностей российских вузов, готовые предоставить завершённые проекты в области телевизионных и телекоммуникационных технологий. Формирование кадрового резерва и поиск креативных решений — основные цели, которые ставят перед собой организаторы конкурса. Заявки принимаются до 14 апреля. Все подробности на сайте www.atrp.tv. За инновациями будущее. Будущее, которое приходит уже сейчас. Без налогов нет государства. Именно от их поступлений зависит вся жизнедеятельность страны. Только имея необходимые средства в бюджете, государство может качественно исполнять свои обязанности: защита и социальная поддержка населения, медицинское обеспечение, образование, строительство дорог, школ и больниц, выплаты зарплат, пенсий и пособий. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. В эфире «Радио России Карачаево-Черкесия». «Радио России» расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — «Радио России». Настраивайте «Радио России Карачаево-Черкесия» на частоту в своих населённых пунктах. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро, оказывающее бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkchr.ru. «Дуния сабийлени кёзлери бла» атлы эришиулени тамалын чыгъара республикан филармонияда къууанч байрам ётдю. Бери республиканы джер-джеринден эришиулеге къошулгъан сохтала бла аланы устазлары келген эдиле. Толуракъ Джанкёзланы Мединаны репортажында. «Дуния сабийлени кёзлери бла» деген эришиу джаш тёлюню ишге эс бёлдюрюуге деп джораланнганды. Андан сора да кадрда ишлеген адамланы суратха ариу алгъанланы ишлерини да къаралай эди. Къарачай-Черкес Республиканы болгъан эллери, шахарларында школларыны сохталары къошулгъан эдиле эришиуге. 316 сабий ашыргъандыла ишлерин, аланы 45-и хорлагъандыла. Хорлагъанланы махтау къагъытла, саугъала бла белгиледиле. Гербекланы Ирина саугъала да берип, кёп джылы сёз айтды. Керек иш болгъанын да чертди. Бизде сагъышыбыз алай эди. Бусагъатда быллай затны айтып барсакъ, сабийле гитчелекден бери ёсе-ёсе, башларына ангылары да джете-джете да, уже ёсселе, специалистлерибиз болуп къаллыкъла. А энди ишни сакълагъан, ол бир да уллу зат. Сюймекликлери ёсерикди, хо, сюймекликлери да, хо. Кёбюрек сабийлерибиз былай ангылары болуп турсала, бизге да андан тынчлыгъыбыз джокъду. Бизни министерствобуз ортабызда, сёз ючюн, ишни юсюне адетлерине юйретирге, ма бу сакълауну адетлерине. Вот, магъанабыз ол. Эришгенлеге, къатышханлагъа махтау къагъыт да бердик, саугъала да бердик. Эришиулеге эки категория сабий къошулгъан эди: 7-ден 9-гъа дери эмда 10-дан 15 джылгъа дери. Сохтала бла бирге филармониягъа бу ишге уллу юлюшлери кирген устазла да келген эдиле. Къарачай-Черкес Республиканы иш эмда социал джакълауну министри Шаков Руслан да сабийлеге, аланы устазларына да махтау салып сёлешди, разылыгъын билдирди. Ма бу бюгюн бизни чакъырып, грамотала берирге, наградала берирге школубуздан чакъыргъанларында юч учениким бла бирге келгенме да. Сабийле бек къууаннганла бу конкурсда участвовать этип, ма былай филармониягъа келип, подарокла да, грамотала да аллыкъбыз деп, къууанчлары ичине сыйынмайын алай келгенле да биргеме. Мен да бек ёхтемленеме Чапай элде школда устаз болуп ишлегениме, сабийлени къууандыралгъаныма. Хар адам да не тюрлю ишде да безопасностьну соблюдать этерге керек болгъанын ангылагъан да этип, неме этген, эсгерген да этип, биз алагъа тюрлю-тюрлю видеоматериалла да кёргюзтюп, школда бек чапмайын, бир-бирин тебермейин, терезеге узалмайын, сакъ болуп, школда да айланыргъа керек болгъанларын ангыларча сабийле. Бизге бюгюн махтау къагъытла бердиле, бек къууандыкъ. Энтда былай мероприятие болса, энтда бек сюе эдик. Сурат салыргъа бек сюеди Ислам. Кюрешип турады, кружоклагъа да келеди. Урокла бошалса да, краскачыкъларын къолундан айырмагъанлай, стараться этип, бир да ариучукъ рисовать этеди. Сурат салады, сюйюп. Сау болугъуз, былай махтау къагъытла берип. А къайсы суратынг ючюн алдынг биринчи орунну? Пожарный, охранник, охранник, да. Пожарникленими салгъан эдинг суратха, не? Хар байрамда да джырсыз, тепсеусюз болмайды. Ишге джораланнган байрамда да республиканы белгили артистлери джыйылгъан джамагъатны кёзлерин ачып турдула. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Бу кюнледе Черкес шахарны музейинде белгили къарачай скульптор, суратчы, Россияны скульпторларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны сыйлы суратчысы Хабичланы Исмайылны джашы Магометни юбилейине аталып кёрмю этеди. Андан Джанкёзланы Мединаны репортажына къарагъыз. Белгили суратчы, скульптор Хабичланы Магометни кёрмючю аны 70 джыллыгъына аталгъан эди. Музейге белгили скульпторла, суратчыла, джазыучула, алимле, дагъыда башха сыйлы адамла чакъырылгъан эдиле. Биринчи сёзню Къарачай-Черкес гуманитар тинтиу институтну къарачай бёлюмюню тамадасы, филология илмуланы доктору Эркенланы Пахаратны къызы Фатимагъа бердиле. Ол да докладында белгили суратчыны, скульпторну джашауну, ишини юсюнден джыйылгъанланы танышдырды. Кёрмючде сёлешгенле бары да Магометни чыгъармаларын башхалагъа ушамагъанларын, фахмулу къол бла, терен билими бла, уллу сюймеклиги бла этилгенлерин айтдыла. Белгили скульптор, суратчы, аны чыгъармалары къуру бизде тюл, башха республикалада, башха областда, и тыш къралда да белгилиди. Этилген ишлери кёпдю. Анга Аллах саулукъ, эсенлик берсин. Энтда аллында чыгъармалары кёп болуп, миллетин да, башха миллетлени да къууандырырча ол насыпны Аллах берсин. Быллай адамларыбыз миллетибизде кёп болсунла. Хабичланы Магомет Кавказда къой эсенг, Эресейде да айтылгъан усталаны бири болгъанын, быллай кёрмючле халкъла арасында къарнашлыкъны, фахмуну, ариулукъну белгилери болгъанларын черте, бюсюреулерин билдире кёп адам сёлешдиле. Хабичланы Магометни джаш заманындан бери таныйма. Ленинграддан бери къайтханлы бери. Ишлегенин башында кёргенме. Керти да фахмусу болгъан джаш, басма атасы-анасындан алгъан болур юлгюню. Кесибиз миллетден, хар затны сюйгени, патриот болгъанын кёргенме барын да. И ишни тапса, ары да бери да баргъан да джокъ. Бек сюйюп ишлей эди ишин. Иги тенглери бла да айлана эди. Бек сюйген тенги ёлюп кетди, джаннетли болсун, Нагалиев Маджит эди. Маджит бла, къайдам, кёп неме эте эди. Аллахха шукур, Маджит муну кёлюн да кётюрюп, настроениясын да неме этип, болуша эди не джаны бла да. Бу этген затланы, кёп затына да мен неме этип салалмайма, багъа салалмайма. Но кёп затын кёп сюеме, этгенине, къол ызыны, башы ангылагъаны, илму, неме, сюлдери муну таб эте. Миллетини атын айтдырыргъа излеп тура эди хаман да. Хар джерде выставкалада муну суратлары кёп этген. Всероссийскийле, всесоюзныйле. Ма мен 2 джыл мындан алгъа, ковидни аллында Москвада болгъан сагъатымда Кёрдюм, Союз художникде ма бу базыкъ китапны чыгъарып тура элле. «Известные художники Кавказа» деп. А ол китапны ичинде Бойцова деп ол джазгъан эди. Ол кеси келтиреди да ма быллай ауур затны. Анда Магометни суратлары бар эди. Ма аллай, Магометча бизни башхаларыбыз да бар элле. Но мен бек къууаннган эм ол немеге тюшгенине аны. Сора багъасы российский уровеньге чыкъгъанына, уже белгили болгъанына Россиягъа. Керти болду. А тышкъы баллагъа ийген затлары, ары-бери баргъанлары да, выставкалада, немеде башдан алайда болгъан эди. А кеси уа тартынгыч адам, эркин кёллю, кесини тенглерини, башханы бек сюе, бизге, бизни бла биргелей кёп затны этип айланнганды. Хабичланы Магомет кеси келалмагъанлыкъгъа, кёрмючге келгенле бек къууанып, бюсюреу этип къарадыла, уллу багъа да бердиле. Кёрмюч Черкес шахарда талай заманны турлугъун да билдирдиле. Ма бюгюн кёрмючге къарасанг, ангылайса Хабичланы Магомет къуру фахмудан согъулуп къалгъанын. Ол темирде, агъачда, къагъытда, холстда, не тюрлю затда да бирча ариу этгенди затларын. Аныча фахмулу адамларыбыз республикада бек аздыла. Сёз ючюн, тюрлю-тюрлю эсгертмелерибизни да Хабичланы Магомет этгенди. Аллах анга уллу саулукъ берсин, аныча фахмулу адамларыбыз миллетде кёп болсунла. Джанкёзланы Медина, Бостанланы Али, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Спорт джангылыкъла. «Дружба» элни спорт комплексинде Къарачай-Черкесияны биринчилигине аталып, кикбоксинг кюрешден ачыкъ эришиуле болдула. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бизни республикагъа кикбоксингдеги кюреш келгенли алай кёп болмаса да, джаш адамланы арасында чемпионла чыкъгъандыла. Кесибизни къралыбызда болмай, ала тап тыш къраллада да эришиулеге къошуладыла. Бюгюн а мында, «Дружба» элни спорт комплексинде, республиканы биринчилигине ачыкъ чемпионат барады. Бери бютеу Шимал Кавказны республикаларындан алчы спортчула, спорт школлада юрениулени бардырып тургъанла, джаш адамла келип, эришиулени бардырадыла. «Дружба» элибизде Карачаево-Черкесияны чемпионат первенства открытый. Ол себепли открытый болгъанына, болгъан СКФО-дан кёп спортсмен келген. 250 адам келгенди. Бизни кесибизден 65 адам Карачаево-Черкесиядан. Былайда хорлап кесин тюз кёргюзтгенле, мындан ары СКФО, Россия, анга кёре уже ёргерек, башха кючлюрек соревнованиялагъа барлыкъла. Бюгюн мени кесими экинчи дженглигим. Былайда урушда кюрешдиле, экиси да биринчи орун алгъанла. Къыз сабийле да бек залим, кючлю тюйюшле кёргюзтдюле. Бек къарап къууанып турама. Бюгюннгю кюн ёсген тёлюге спорт бир да бек керекди. Халисин, саулугъун кючлю этерикди. Бюгюн мында Ставрополь крайдан, Адыгеядан, Къабарты-Балкъардан, Осетиядан, алынча къысха, 100-ден артыкъ спортчу келип кюрешни бардырадыла. Къарачай-Черкесияны кикбоксинг кюрешинден федерацияны тамадасы Батрукъланы Альберт, Джашарбекни джашы, айтханнга кёре, былайда хорлагъанлагъа Къарачай-Черкес Республиканы чемпионатыны призёру деген медалла бла дипломла берилликле. Бизни команда бек иги уровень кёргюзтеди бюгюн кюннге. Аллах айтса, келир соревнованиялагъа, СКФО боллукъ соревнованиялагъа достойно кеслерин кёргюзтюрюкле. Бу команда ма мында формироваться этерикди да, ма бу формированный СКФО-гъа барлыкъбыз. СКФО-да къапхан болса, ма алайда чемпионат Россиягъа барлыкъбыз. Бизни республикадан бу эришиулеге къошулгъан къызла бла джашла 60-гъа джууукъ спортчуланы арасында чемпион атха ие болгъанла бардыла. Энди ала кёп турмай Шимал Кавказны биринчилигине аталгъан эришиулеге къошуллукъла. Топчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Бюгюн республиканы джеринде къар джауарыкъды. Орта тергеу бла кюндюз 9-10 градус сууукълукъ барды. Кече 12-15 градусха дери сууукъ боллукъду. Тау районлада уа быллай хауа болум сакъланады. Къар джауарыкъды, кюндюз 13-15 градус сууукълукъ, кече да 14-15 градусха дери тюшерикди. Черкесск шахарда кюндюз къар джауарыкъды, 3-4 градус сууукъ боллукъду. Кечеси уа андан да сууукъду, 5-6 градус. МЧС-ни къуллукъчулары джолла тайгъакъ болгъаны себебли сакълыкъгъа чакъырадыла.